Já, góðan daginn. Þá er það Laxá í Dölum. Nú, Laxá í Dölum er að mínum mati algjör perla. Hún er örstutt frá Búðardal eins og sjáum á þessu korti. Og þarna er fjöldi veiðistaða. Nú, í þessari ferð minni þá var ég nú aðalega á miðsvæðinu. Ég fór efst upp í Svartafoss og fekk þar ágætan fisk eins og sjáum á hér. Og ég lók þessa myndband þá má sjá skemmtilega tökum. Síðan setti ég fisk í Hornsteinum og það er mjög skemmtilegu veiðistaður en svona ég held að bera nálgast hann mjög varlega. Og eins setti ég fisk í Þegjanda og allir tóku þeir Sunray Shadow. Ég átti skemmtilegt spjall við hann Jón sem er formaður veiðifélagsins þarna í Laxárdalnum og við sjáum það hér. Segðu mér Jón, hvað ertu búinn að vera við Laxá í Dölum í langan tíma? Ég er nú fættur og uppalinn hérna við á Sauðhúsum sem að er bær hér við Laxá, þar byggu foreldrar mínir og svo tók ég við búið af þeim 1993 og hef síðan verið hér í viðlóðandi veiðifélagið og verið formaður veiðifélagsins í 14 ár. Og svona fyrir þá sem að er að skoða þess á og hafa kannski áhuga á að koma einhvað í veiði, er eitthvað svona sérstök heillaatriði sem þú myndir ráðleggja? Það er náttúrulega áin er náttúrulega mjög fjölbreytileg, hér eru margar gerðir af veiðistöðum og en hún er van veit, það, eða sko það er mjög, menn þurfa að vanda sig mikið hér við veiðar, þú ert í mikilli nálægð við laxinn, þannig að menn þurfa svona að fara gætilega og hún er náttúrulega mjög háð vatni hér, þetta er Dragá, þannig að hún er geysilega mikið áhrif á hana hvernig úrkomu magni er hér í fjöllónum í kringum okkur og því miður þá hefur nú kannski verið frekar lítið vatni í núna síðustu árin svona yfir hásumarið en það er að veiðast oft hér alveg ævintýralega vel. Hvað er að koma upp úr ánni í svona meðal ári af laxi? Mig minnir að meðalveiðin síðustu 10 árin séu einhverjir 1400 fiskar cirka bát en veiðin hér síðastliðið sumar var mjög léleg, þá veitist ekki nema 359 fiskar en árið 2010 var hér 1760. Já, endur spegla kannski dóldi líka bara hvernig þetta hefur verið á Íslandi. Já. Þessi sveifla sem kom í fyrra var náttúrulega hún var mjög slæm en við fengum líka niður 2011 var líka lélegt hjá okkur til þess að gera, þá náði hún ekki 600 fiskum. Þannig að við, svo sem við höfum eitthvað sérstaka skýringu á því en teljum að þetta sé eitthvað sem að er að gerast í hafinu vegna þess að seiðabúskapur áarinnar er mjög góður. Er eitthvað svona sérstakt við laxinn hér? Eitthvað svona séreinkenni, eitthvað sem þú tekið eftir? Nei, ekki get ég svona sagt það. Þetta er bara stofn hér úr ánni. Það var reyndar hér á árum áður var verið að koma með seiði úr þessum 11 ár stofni en svo var það rannsakað fyrir nokkrum árum síðan erðarannsóknir og þessi blöndun virðist hafa dáið út sko. Þannig að það er bara þessi laxárstofn sem er hér og laxinn er svona kannski frekar þegar hann er verið allavega stór, 2 ára fiskur, 2-3 ára fiskur og þá virðist það verða frekar stuttur en sver. Já, einmitt. Flugur, hvaða flugur myndir ráðleggja mönnum að horfa svona sérstaklega á? Passa að sé í boxinu þegar lagt er að stað? Það er nú bara hafa fjölbreytileikan í því. Ég er nú ekki svo sem góður að nefna flugum en maður sér náttúrulega mikið í veiðibókinni að
sjönreginn er að koma sterkur út í hér fyrir part sumars og svo náttúrulega rauður og svartur Francis, Black Sheep og hvað þetta heitir nú allt saman, það er þingeyingur, það er flest bara held ég sem að gengur hér. Hvar er áin í sölu? Hún í sölu hjá Stangveiði fyrir Reykjavíkur, þeir eru búin að vera leigutakar hjá okkur hérna í 4 ár. Og gengið bara mjög vel? Það hefur gengið mjög vel, það hefur reyndar frekar treg sala núna, það hefur 2013 hefur ekki gengið nógu vel að selja hana og það eru náttúrulega áhrif frá veiðinni 2012. Eitthvað svona lokum svona frá í tengslum við ána? Já, bara að ég bara hvet fólk til þess að endilega að kíkja á heimasíðu Stangveiði félagsins og heimasíðuna hjá þér og hérna skoða þess á, þetta er eins og ég segi, þetta er mjög fjölbreytilega á og bara býr bara fólk endilega að kíkja á þetta og bjóða velkomið hingað í dalina til veiða. Takk fyrir. Thank you.